Мақтанышымыз Димаш Құдайберген өзінің бекзат өнермен Чилиді дүрсілкіндірді. Сол елдің Чиливижн деп аталатын бас телеарнасы феномен әншінің концертінен бір сағат бойы тікелей эфир таратып, бағдарлама шығарды. Рейтингі асқақ танымал хабарды атақты журналист Хулио Сезар Родригес жүргізді. Ол дауысы дара дарын иесінің шығармашылығына тоқталып, сахнадағы жұлдызды сәтін қалың көрерменге паш етті. Бұл жаңалықты әлемдік бақ жарыса жазып жатыр.